Hello, viewers. Ai, sabi, etu nodi tu he. Moikhan tu aji tu Tsa te ahi kena ase de, Pangti bosti te fishing ahi kena ase moikhan etia. Etu pata khan uthai kena mas phasi jal para pai kena thaka tate he mix kurina khabole ase de. Sabi, nodi khan eman moja. Apni khan kiman jon sai ase, skip nokuri na last tak sai dibi de koina request kuri ase de. Etu khan ase de, mas tu phasi jal para eneka pai, eman ase. Apni khan bi ahi kena test kuribi de.